Hari ini Aneka Mesin menerima kunjungan industri dari adik-adik SMK Negeri 1 Bawen. Kunjungan ini dalam rangka mengenalkan kepada anak didik tentang dunia kerja, khususnya dunia industri rekayasa teknologi. Dengan begitu siswa SMK dapat mengenal langsung dunia kerja dan diharapkan bisa terus belajar, sehingga siap terjun langsung ketika sudah lulus sekolah nanti. Penting bagi kami untuk menyinkronkan keterampilan yang dibutuhkan di lapangan dengan institusi kependidikan terkait.